kaniyang sitwasyon, siguradong apektado ang burutuhan. Yan mo karas pa rin kaniyang informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, paringal sa report halit dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang Karen Alan nasa linya. Karen, good morning. Go ahead. Yes, VP, good morning. Mautrisib giraray nin banal na misa ang Joseph kan Legazpi sa Agang Miyerkules, 17 kan Mayo, tanganing ipamigdi ang nakatalaan man na pagpuon kan conclave sa Vatican sa nasabing aldaw o ang pagpili na kan magiging bagong Santo Papa kan simbahang Katoliko sa ipinaluwas na anunsyo kasubagi kan Diocese. Pamamayuhan ang banal na misa kan sa kung ginagalangan na obispo kan Legazpi, Bishop Bong Bailon, sa agang alas 5:30 ng pagkahapon o 5:30 p.m. sa Albay Cathedral. Mantang iniimbitaray kaini, ana partisipasyon kan lambang Katoliko sa solemneng celebration na gigidoon sa aga, tanganing ihatid sa mahal na Diyos ang paggiya sa mga personahes na magiging parte sa burutuhan kan sunod na mamamayo kan simbahang Katoliko. Abril 28 makaliit ang simanang pagmundo sa pagkagadan ni Papa Francisco kan ipinag-anunsyo kan Vatican na maghihirulingan ang mga nasa 11 gatos sa mga Katolikong kardinal sa Naukan Sistine Chapel sa Vatican para sa pagpuna kan conclave. Mantang ang burutuhan sa maging sunod na Santo Papa pasekreto inindigidurong sa Roma kan mga kardinal, mantang nasa mahigot halagad solemneng pasistema ini, kung kaya sinabi mismo na abutan ininin mga tirapang aldaw ang pagpirili bago solemneng maideklara sa bilog na mundo ang bagong religious leader kan simbahang Katoliko. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya, mga tugang si Angel Mostasa. Angel, good morning. Pasok. Yes, so good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa malagdaga tanga bareta, na-inquest na ang sarong 26 anyos na lalaki dahil sa nahahampang ini sa kasong parricide, makaluwis na magadan sa saksak ang sa iyaman sa nang sadiring ina. Sa report na nakuha kan DCGB sa Legazpi City Police Station, nangyari ang insidente bandang alas 11 ng Banggikan Biyernes, Mayo 2, sa Purok 3 ka na Barangay Mataanag, Legazpi City. Ang biktima sarong senior citizen, 60 years old, para tindanin gulayon ang sinresidente ka na sabing barangay. Sigang sa hetatura, nakaresibinin apod ang mga kapulusan nila sa Police Community Precinct 5 sa Rawis, manungod sa estadong incident, sinasabing lugar dahilan para magresponde kay bahanaan mga investigador. Sa investigasyon, habang nagpreparar kan ititindang mga gulayon ang biktima, ang suspect na sa iya man sa ng aki ang naging mata, barasta na sa ng kinua ang kutsilyo na nakabugtak na sarong monoblock chair, asina basta na sa ng inundayan na ninsaksak sa man iba-ibang parte kan lawas ang sa iya nga ina. Ang insidente ang mismong nailingkan na 62 years old na agom kan biktima na PWD, asin an 22 anyos na aking babae kaini. Makalisan insidente na bilag ang suspect lantang dinarakan mga pagtaraning si biktima sa ospital, alagad deklarado ining dead on arrival kang attending physician, pako mas o menos alas 11:34 ning Banggi parehong aldaw. Makalis man ay kinasang hot pursuit operation kan mga otoridad, matarayon pumananada ko pini asin sa ngunyan nasa kustodya na ang suspect kan Legazpi PNP. Ano ang motibo da Angel tag ginadansuin na niya? Wala agipiki nababanggit ang mga investigador kung ano ang motibo. Kaniguan di ba? De ako makaisip ki kung anong yapot ko sa imo kan pangyat. Imagine ina mo sinaksak niya hanggang magana. Ano sa tultul na anong pag-iisip daw kay ni ano siya dahil na dahil mga naka-agrabar kung nataginibo niya yan, sabi kang pulis, anong sabi?
wala BP kinagluluwas na motibo. Oh. Blanco ngunyan BP ang pulisya kung ano ang posibleng motibo. Pero basado naman sa mga kabarangay, Oh. mentally challenged, I mean, Kaya yan person ang ng iniisip ini. ko eh. Gari makangalason man na basa sana yan, mag-ibo kay araw ka na dahil kay gari nakakaagrabar na circumstansya. Di ba? Pero na alas ta, yaon sa ama, yaon sa madi, yaon sa Apo. tugang. Paringan ito na damay sa ibang miyembro kang pamilya. So Papa VP, 62 years old, Oh. PWD ini. Okay. Kaya man ano, grabe talaga ang sitwasyon. Mga pangyari niya na panahon. Okay. So yan VP, ang mga informasyon pa sa layas involved sa DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Grabe mga nakakarimarim na mga pangyari po sa tuya nakapalibutan. Drive a man insane. Jimmy, You broke my- nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP Maraynag sa mga parantabay na kulpirot kasubanggi. Oh. Dahilan sa kun kasuarin matururog na ang mga tao, pinalsok nin kalahalawig, Ay. supply kan kuryente, nagdurar nin haros sobra sarong oras. Name. Digdi sa area kan Kamalig. Kung sain, bakusan naman ini Kamalig, nakipaghumapot man kita duman sa ginubatan, aso banggi kung brownout man duman, day man nga digdi sa muki brownout, pero kasubanggi ngaya, sige ngayon piraw pitaw, mga 8 bisis kayo nag-on and off ngayaan kuryente. Oo. Iururagan ng mga tao Pangyayari, adi. na papuro palsok na serbisyo kan Aleco sa ibong kan mga intervention baga nakagulpi ngayakan mga pag-energize, groundbreaking, tamay mga pundo, harain na, nag 6 to 6 na mga brownout, tapigirahay kan NGCP Aleco, nganing mabawasan ang pagpaparapuro palsok, mala, minadurar sa nanin nagkapirang bulan na marayon ng serbisyo, mga man balik. Aha. Dahil lamang ko araw abiso na ngayon brownout. Sabi mababawasan ang brownout. Dahil sa mga pagpaparairahay baga, sunod-sunod baga nag 6 to 6 to 6 Kamalig, 6 to 6 Ginubatan, brownout na nag-iirahay. Habang pigirahay, sigal raot man kadali ko. Oo. Ano na yun? Takulo na yung baraldion ka sa banggi na naman. Maturog ka na sana, sobrang init, malamukon pa. Na ikakaan mapastidyo. Oo. Ngunyan, gusto ko maaraman ngayon sa Aleco, tama eleksyon. Ano ba ya? Habang nagrarani ang eleksyon, sige ang puro brownout. Ano kan ba na pag eleksyon? Expected din mga brownout, puro brownout o ano? So, yan tabi BPN mga ako pero ito na kung ngunyan. Gari, dengan ako sa nagsimbag ta. Dahil ka pwede magparakaraw-karaw sa pero. Ay pwedeng magparakaraw-karaw. Dahil ka dahil ko sa nagkapipabilot ta ka sana. Buyungan sa payong Dahil ka pwede pagparapot-apoton medyo kanta, delikado eh. Ay, para tapot-tapot. Sabi ni Digong, tangina. Nagbalik sa kuryente. Ata na. Matinga ko na. Tayo nga, nampigil sabi ta, dapat ay kita magpaparainit ang payungon yan, na panahon na ini, dipisil yan. Nalikong ini. Ano na ini nga liko ini? Oo. Baga. Diyan. Tapag ako, pasyaran ko ang liko naman. Basta namin napalsok. Okay. Pero, alawi ko na pag 6 to 6 ngayon, may mga pag-irahay, NGCP nagtatabang. Aha.
Duman Okay. sa ginubatan, araman niya to, kasud mang banggi. Ay, Diyos ko ngayon, oy. Yan ang bigyan sabi ba ya? Ano, 8 beses siguro niya nagpalsok. Ano ng mga pag-irahay ayan? Sigan irahay, sigan raot. Oo. Kaya na, BP, mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si GB. Eh, kanyan magparakaraw-karaw dyan kay Jimmy John. Pag uminapod si Jimmy, ikuan mo to, lo. Dipisil kauron ang taong pirot. Dipisil kauron ang tawo na daing turog. Di kita magpaparakong kaya anta mapagalyan. Alright! Sige. Tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino, nasa linya. Joshua? Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga tarantabay. Sa dagdag niya pong bareta, gadan ang sarong pahinante. Matapos maligis, kan piglinadan niyang dump truck, nalawa ramin preno, kasoob ng hapon, sa Purok-Puno, kan barangay Banyadero, Daraga Albay. Sa impormasyon na nakuha na BCGB News, ang biktima iyo si Certain Ronald kan Bulusan, Sorsogon. Ang istorya pa ni BP Henry, susog sa dako ang impormasyon kan BCGB News sa mga masasarigan niya itong sources. So, dump truck, ali sa Purok-Puno kan barangay Banyadero, Daraga Albay. Biyahe ko na ni pasiring sa Sorsogon. Alagad pag-abot kayo ni sa parting Iguanin Junction, sa nasabi ng lugar, tawaran ka BP Henry min preno. Sagpod na so helper, okay, so pahinan to, luminok sa BP Henry sa truck. Alagad, naligis ang payo kayo ni. Naigo. Pagyari. Ano ba yan? Nakamurumundong insidente ni kasud mga hapon. Ako sa nasarang beses na mga nangyayari, kung mga nakaagi-baga, may mga araw ka na istorya na mga dump truck na waran ng preno, na waran control. Sagkod na ang makamundong bareta, may naladanyaran na buhay. So driver contract sabi ni Henry, may mga injuries man sa iyang baba, sa may bitis, minor injuries man ini, alagad binaraman sa pinakaraming ospital para sa mekanikong atensyon na medical. Bagin ang nasabi ng biktima. Kunyan, ang involved na bihikulo, yung pinagdokumento na kasi nasa kustodiya kan mga otoridad para sa mekanikong disposition. Ay pangyari. Ano, dipisil ba? Actually, haputon na kontak sa bago, kung napaano siya na naligis, na samantalang ang pahinanti, dapat yaon sa ibabaw kan truck, sa loob kan truck. Luminokso ka lang. Nawala ng control. Luminokso. Pangyari, ano? Nawala ng control na so tawara ng preno. Pata ba dyan bitins ba parting Banyaderong iyan sa mga barangay sa mga unit. Tungali ka sa Quaresite, ang mga tinambo dyan, taro so kasi rin sa highway mismo kan barangay. Pero iyan sumamundong bareta kasudma, tayo dito Henry, nasagat man kan BCGB News. Okay, sige. Yung tayo dito, at dagdag na itong istorya, halipin din sa luwas, George Pabino. Pangyari. Salamat, Joshua, sa report. Dumana kita mga tugang sa mga headlines. Newspaper in the front morning. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines natin. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Anong latest? Good morning sa mga tamang-tabay. Headlines ko niyan, Mayo 12, di pa deklarar na holiday. Ayo, yun man. Ini ang rekomendasyon ni COMELEC Chair, Aming George Serwin Garcia kay Presidente Marcos. Ang anida ang matawanin dakulang oportunidad ang mga botante na makapagboto. Mientras tanto, PNP Chief nagpulos ng direktiba sa mga commander ng kapulisan na bumaba at bantayan ang komunidad at pagkulan ang vote buying. Ibang.
Ano ba? Yan ang direktiba. Sabi, 3 days before election, Oh. bumaba sa mga barangay, Tapos? tayanda. Sisay. At mga pangaran na importanteng pigahalat, ang pangaran leader. Paano na mabantayan yan, ano? Yan ang abilidad kang pulis kung paano. Paano daw yan? Ali. O na may... Ako sa kutakot ako masugo. Unang bantayan nindo uning araw gani. Eh. Sa iba, ang bigbantayan so kalaban. Ika ng sarong insidente sa Kamsur. Ang pigbantayan palang kampulis sa kalaban. Pinantayan sa compound. Sa kabaga. Kan makusog. Saka. Para dahil makaluwas. Oh, sa kabaga. Ano man na iluluwas. Ano ba yan? Yan ang mga delikado. Oo. Alright, tanto, oras din pumamasada ka mga driver, target na limitarang kan DOTR. Mga kandidatong matutok sa food security as in pagkapaiwas kan job opportunities, iboboto kan sobra 90% ka mga botante, sigon sa survey. Oo. Danger level na hit index, mamamatian ko niya na daw, Mayo 6 sa 32 na lugar. Oo. Kaibanan ang Catanduanes, Norte, Camsur, Masbate, Asin, an Albay. Oo. Rekomendasyon na bawasan ang oras ng pamamasada, pag-adalang pa si Kunso Malacanang, mantang DOE, siniguro ang sufficienting supply ng kuryente sa 2025 midterm elections. Pagtios, taro sa kausasin epekto kan functional illiteracy. Oo. Comelec, piglino na din nakakonektar ang automated counting machine sa internet, mandang ongoing ang butuan. Mandatory drug test sa POV drivers, lockdown para sa mas ligtas na tinampo. Ang question na sa nangayanig, di kong sisay mas shoulder. Pero duman sa nailing kong pigpaluwas kan na executive order ni Secretary Vince Dizon, ang circular na ang masagot. So, Sisay. operator. Magmarin nyo ka ngayang lisensya, magpamandadori tag-test ka. Kung positibo sa driver, siya masagot kan pagpabulong kaan. Pag positibo ka, rehab ka. Rehab. Tapos, tanggalan ka lisensya. Okay. Okay. Alright. Mientras tanto, preparasyon para sa ika-4 na State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos, pinunan kang Kamara de Representantes. Luwa, tig-imbestigaran ang prime water. Napabanggit duman susursugun tapos so dait kam norte. Sudaragaday. From Newsbase, ini po si Mardela, ato yan kang POS Enterprises, anapos sa Secretary Mrs. Raul Marisa Calio, dyan sa Oros at Ligas City Basta Radio, i-POS niya yan. 24/7 connectada ko mo maskideng load. From Newsbase, Mardela, good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Paningit sa morning hirit. I-text na po ang mga birthday greetings na yan. Papasadahan ta mga tugang sa 0928-777-5548. 0966-203-0034 para po sa mga dagdag na kaaraman, mga tugang ngunyan na pagkaaga sa Satuya Tabi na programang Morning Hearing. Aram daw nindo, mga tugang nakaduminaging 1316, nag-iriwal ang mga tao duman sa England. An England baga, so, di ba, Grand Britannia, Great Britain, di ba? Dumang kay, King Charles, di ba? Nag-iriwal sila. Alam mo kung anong pag-iriwalan? Kulang dahilan sa kakulangan ki asin. Siguro, mga mata bago na gudang pagkakaraon yun na nagwarala sa mga tao. Nagiriwal sila.
Sa England, kanang minaging 3rd and 16, nagkaigwa kirayot mga tugang ang buong nasyon, ang bilog na nasyon. Pagkatapos na magkulang mga tugang ang supply ng asin. Dayo ba ng resulta, tanganin ng mga tao, magkaigwanin problema, magin sa pagluto kan mga ini. Asin siring man, mga tugang kulang pa ang sa indang pinag-ani sa indang mga farm. Kasabay man ang problema, may kinaraman sa paggagadan kan mga sheep. Duman, dahilan sa misteryosong kahilangan. Kaya alan, may naaka-aggravate. Kulang na nga niyang anita. Nagkagarada na nga ngayaan. Ano nga ng Bicol kang sheep? So, karnero, adi. Ano nga ng sheep? Barko. Mapo na may kadyo. Anong barko? Nagkagaradan sa indang mga tama na mga hayop. Dahil sa din naraman na rason, nagwala sa mga tao. Nadagdagan pa mga tugang kang kakulangan kiasin. Yan pa mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Speaking of mga asin-asin na yan, sa Pilipinas baga, gano'n na naman hindi naman kita maiwasan na pagibuhan ki asin na din. Hindi kitang maiwasan na pagibuhan ki asin sa Pilipinas. Hello? Yes, morning. Mapapalo ka na ako sa bago sa report ni Tata Mar. Arin naman, sotong sope paluwas. Mabantay. Mabantay sa mga pulis. Oo. Mabantayan. Nalibawan. Ito minsan nabibantayan so kalaban. ano man daw ito man ha? Late sa kapihan kan mga tambay. At ano sabi? Ano sabi? Iguanad ang nagabot. Oho. Kan nakaaging banggi pa. Nakareceive na? Nakareceive May na? nagtaon nagaang press. Wow. Oh, advance ano? Ang kulatilya, Ano da? half now, half upon completion. Kabanga ngon yan. Kabanga pa kabuto. Tabi. Ayun. Ang hapot ko, pwede magdara ki cellphone sa voting center. Pwede mo pwede magdodeng. Hindi nga pwede magpicture kang kwan mo. Di mo nga pwede picturean ano yan. Ang balota mo. Yun talaga agad ki prueba da so leader. Oo. Di man. Kung itaw so ka ba nga? Di man pwede magpicture dyan. Bawal. Yung ani. Di ba? Kunyan, ang sarap pang requirement naman. Oo. Pag ibinoto mo sa tao ninda, Oo. itatao sa imo so kabilugan. Oo. So ka ba nga? Paso ka ba nga? Pero may kairibang sarong role yung Scott State. Yeah. Mat na may Scott State. Antig sa ating half now, half later. Ginunting. Get. Sinatasunta ka salbatana ka na. Gani pala sa budol-budol ang pahit. Budol pala ng pahit. Pasiguro, ano Pasiguro ba na? Baka man ang gaday kay Boto? Gari na kaagid kay Joshua. Pasiguro. Pasiguro? Okay, because latoson ta ka magkagaga. Good morning. Ning joker na ni. Pagkagaga din man na Diyos. Kung nagkarisipan kang lalaki ni. Pero, ara mo, iyan ang challenge. Paano doon pagtarao ka na? Di tayo ka magagawa niyang kipig-apod, mga tugang na uplan, kontrabigay. Yan. Paano daw yan ang pag-deliver ka na di? Siguro, pigiradalan man yun na di. Pigiradalan man gano'n na pig-apod na uplan, kontrabigay. Yan. Ilingon ta daw. Abangan ta yan. Magluluwasan yan mga to. Ini basta ini ano nang ngunya na daw. Martes ngunyan, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang last day of campaign mga tugang sa Sabado tabi.
ang pangultimong aldaw kang karampanyahan sa Sabado. Hiling tayo. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa Kuyang Tugang. Happy birthday, hali kay Shirley. Hali mo na, Shirley. Hanang pangarang ng tugang mong latusunta ka na. Dipisil ngayon, boro brown out na yan, lalo na sa election. Tibaad mabuyong mag-ilaw, iba na sulaman. Dahil to, taan gabos na ACM, siya na automated, counting machines. May supply yan na kuryente, good for 14 hours, sabi ni Director Valesa. Kaya po, maski pumalsok ang kuryente, igwatabi ki baterya yan, na kaya mag-transmitting signal. Tabi, good for 14 hours tabi, Tama ang report ni Jimmy, digdi sa ginubatan, iyuman, siging puro palsok, garo, pigpaparakua kan aleko, ang mga milyones na pigtatao sa inda. Ako nga ni, nakakuan na 100 pesos. Kaliguan, senhali, advance na di, senhali pon 100, mangga pabagayan. Good morning po, tama report ni Jimmy, sa ginubatan, siging puro palsok, garipig paparako, okay, pareho pala ito. Pareho. Good morning, Madam Belinda Wednesday, marinaga po, Good morning, pabati po sa kapatid kong si Jaime Palacio ng lokal ng Palanog. Ika 60 years old birthday ngayon mula sa aking asawa, asawa niya Ems ng Mauraro. Yan, okay. Hain na nga sa pag-asa. Iyo pala na di. Madali lang. Happy birthday kay Joanna May Bungat ng Daraga Albay from MMC. Good morning, tabi amigong Jonas Rosal. O madali lang ta. Pudanta mo na sa pag-asa pala. Tantara mo sa kodyon. Para nga makauron mo ako. Makapud ka nga before 6. Oh, sana, yun, Jot. Baka lamang iyon duty ngo niyan. Takon, ako kaya na didesesperar ako magpaparaapod. Takon bako man duty. Pwede day man lamang ki maraot na panahon. Ako man maka-enjoy yun magapod. Masabi sa Melvin, salbatan na ngayang lalaki ini. Oh. Melvin, sa mga taga-pag-asa dyan, sino ang duty ngo niya? Baka lamang si pag-asa girl. Good morning, tabi amigong Ariel Bosing. Yes po. Yes, kumusta amigo? Medyo nagtaga-uran-uran ka sa bago ha. Go ahead po, anong latest ngo niya na forecast sa kamugtakan kang panahon? Maray na aga po liwat para po sa tuyang weather forecast ngunit na aldaw ni Martes. Puro namataan ang low pressure area sa distansyang 660 kilometers west-northwest kang Coron, Palawan, o kung saan yan man sa distansyang 455 kilometers north of Kalayaan, Palawan, dumats may Pag-asa Islands. Ang nasamit na low pressure area, nilalao man na maluwas naman na sa Philippine Area of Responsibility, man na oras ngunit na aldaw, as hindi naman ini yung direktang apekto sa man na partikan sa pong nasyon. Samantala, ang nakaka-apekto man na weather systems sa tuyang nasyon sa ngunyan, iyo po ang easterlies o yung limit o malinsangan duro sa naghahali sa dagat Pasipiko. Ang kabikulan sa maghapon, ilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, asinyaon man ang tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkilatasin pagdaguldo lalo na sa mga bandang hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog hanggang sa timog sirangan na matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatang hagwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ngunit ninaga, masolno pa dyan alas 6:01 nin hapon. Aladidi sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Salamat amigo, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Iyan tabi mga tugang ang latest na kamugtakan kang panahon. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. John, komersyalina? You came along, Kamundo. honey. Iba man so, kwan yun? Iba man na, Iba man so nagsimbag sa, Pag-asa? Nagdadangog kamos. Ako man sa pig-asahan ko. Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Iboto, numero 2 sa balota, konsehal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kagrapo-Rapo. Iboto, konsyal Sami Batas, number 2, konsyal Sami Batas. Wow, rapo-rapo, padagos na uswag, sa tabang ni konsehal Sami Batas, sa balota, konsyal numero 2, iboto, konsehal Sami Batas. Boto numero 5 sa balota para Board Member Das Maronilla, dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board Member Das Maronilla. Board member ko, Das Maronilla. Maronilla, Maronilla. Number 5, number 5. Ito, digdi sa puso ko. Adaba kong segundo distrito. Tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:04 Ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngunyan pungaldaw. Pagiging kalmado asin paglikay sa tensyon sa nagpapadagos na campaign period. Hinagad kan COMELEC sa mga lokal na kandidato asin suportadores. Numero kan mga vehicular accident sa probinsya ni Nalbay naglangkaw. Mayo 12 pigdeklarar na holiday. PNP Chief nagpalawas ng direktiba sa mga commander kan kapulisan na bantayan ang komunidad asin pugulan ang vote buying. Ibang nasyon, misa sa ultimong Domingo bago ang conclave pinanginutan kan duwang cardinal. Business news, presyo kan mga produktong petrolyo nagbaba sa primerong semana kan Mayo. Benepisyo sa lawas asin salod kan tapaya, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Hinagad po kan Commission on Elections o COMELEC sa lokal na sa mga lokal na kandidato asin supporters naman tiniron ang pagiging kalmado asin likayan ang tensyon na nagpapadago sa campaign period para sa 2025 midterm elections. Sa entrevista kan DCGB News kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, sayang sinabi na importante ang tabang kan publiko
sa peace and order mantang dapat man na magkumple sa campaign rules. Sinabi ni Valesa na nagkapirang kandidato sa Bicol Region ang nakaresebe ng show cause order dahilan sa pagbayular kan kontrabigay campaign kan Commission on Elections. Katakod kay ni, inabisuhan ni Valesa ang publiko na i-report ang suspected violations sa pinakaharaning COMELEC offices. Kasabay ang ebidensya siring kan litrato o videos kasabay kan pangaran kaning beltong persona petsa asin oras nin insidente. Mga dagdag na bareta, mga tugang sa lado lokal. May koneksyon kayan, aramon tapuan bareta ni Angel Mustasa, mga kandidato na napadarhanin Shokos order kan COMELEC sa Bicol, nasa 23 na individual. Kaya po ang detalye. Nakapagpadara na ni na 23 na mga show cause order ang Commission on Election Bicol sa mga kandidato sa rehiyon dahil sa aligadong vote buying. Isigun ini kay COMELEC Bicol Regional Director at in Committee on Contrabigay Chairman, Attorney Maria Juana Valesa, kung sa iyang sinabi na sabi nga numero, anhali sa mga iba-ibang probinsya sa rehiyon na naiman nila pwede pang ipaluwas ang komprehensibong detalyes alagad, wara ni sa rodigdi anhali sa probinsya kan Albay. Sinabi ni Valesa na dakol na ang monitor nila nga vote buying, asin dakol na reports ang ipigpapaabot sa inda, alagad ang makamundo, dahil sa bako kompleto ang detalles sa ini. Ipriliwanag ni Valesa na daiman kaipuhan na mag-file ng informant complaint or written complaint ang mga informant asin mga sulamenteng kaipuhan na kan komisyon iyo ang informasyon kung kasuarin asin sa inangyari ang sinasabing vote buying, sisi ang mga personang involved asin ang picture o video bilang ebidensya. Sinabi ni Valesa na para sa mga mapaabot ng informasyon manungod sa barakalan ng boto, muna napapaharaan ng eleksyon at iba pang reklamo manungod sa nakomitir na violasyon sa mga polisiya kan komisyon, pwede ining ipadara sa paagikan sa idang QR code o personal na magbisita sa indang mga opisina dahilan tang identity kang informant ang poproteheran ninda. Mga dagdag na bareta, Angel Mustarza, DCGB News. Mahigpit ang Land Transportation Office Bicol sa pagpapautob din practical examination para sa mga drivers na makuha ng lisensya. Hindi kasunod kan insidente sa tinampo ng Belto and Public Transportation Drivers sa entrevista kan DCGB News bago o kay LTO Bicol Regional Director Edgar Alan Castillejos sa iyang sinabi na kasabay sa indang pig-adalan ng pagpakarhay kan roadworthiness asin ang paghigpit sa mga driving school. Enot nang ipinagmando kan Department of Transportation na peeraro man gabos na public utility vehicle sa PUV drivers sa mandatory drug testing sa pagkuanin pag-renew ng lisensya. Mientras na hinagad ni RD Castillejos sa publiko ang pagsuporta sa mga ipapautob na lakdang tanganing mabawasan na sinmalikayan ang aksidente sa tinampo. We have to be very strict with source of licenses. Abang sa driving skills, magiging strict na tayo. Tapos yung roadworthiness ng mga sasakyan, kailangan nating ayusin. Yung roadworthiness, yung pinaka-importante. Tingog ni LTO Regional Director Edgar Alan Castillejos. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya tong mga bareta, hali po dyan sa luwas. Aramon tarawan bareta ni Karen Ala. Posibleng sa regular session ng Sanggunian Panlalawigan ng Albay, gibuhon ang kontaran so approval kan Junta Provincial sa mga itig appointment ni Gobernadora Glenda Bungaw na sa iyang executive assistant asin consultant o ining mga coterminous position na nabakante matapos ang kambyada sa posisyon sa gobyerno provincial kan Albay kanto minalikod na aldaw sa pasipaghurong kan Provincial Administrator Dr. Cedric Taet. Sinabi ka ini, igwanang mga itig-appoint ang gobernadora matapos ang sa iyang pagka-full-fledged governor. Halagad kinakaipuhan ko ng midbidon asin aprobaran sa sesyon kan Sanggunian ang mga bagong appointees na ini na iyo ang provincial legal officer bilang professional na consultant kan gobyerno po sa mga
siguro na nakabase sa name ang Provincial Information Officer, pati naman ang Provincial Administrator bilang trust informed kan Gobernador mantag po maaprubaran ang tulong inikan sanggunian. Sinabi ni Dr. Cedric na ang Service Commission o CSC matatandaan na nag-aging April 28 bilang full-fledged governor ang position nila by si Governor Glenda Bandao matapos na i-disqualificar kan Office of the Ombudsman sa paggobernador sa abogado Edson Rex Lagman sa pagsabing guilty ini sa kasong grave misconduct. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, historical, sa politika, sa Bicol, ang mga mainit ang payokan mga suportador nin mga kandidato sigon kay Regional Director Andre Dizon kan Philippine National Police. Bareta kay Jimmy Nasalita. Come in, Jim. Go ahead. Go ahead, Jimmy. Historical na digdi sa Bicol eleksyon an mainit kuman an mga kandidato imbes an mga suportadores an mga agrabyado o nagpapainit sa rivalry kan lambang kandidato. Pero sa mga kandidato ang assessment ni PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang mga mainit man sa mga ayudantes kan kada kandidato, pero sa mga kandidato mismo mga kalmado man nangyayaring minainit sa good na minaabot sa violensya kung sa painit-init kan kapwa suportadores patarapok-tapok nin mga malain kung kurulugan na iyon pinag-iwasan asin padagos na pinag-monitor kan liderato kan PNP na dahil umabot sa punto na araw kayan ang mangyari. Iyon mayor na kausa sa kunata nagiging maribok ang eleksyon, lalo na kung may nakulugan o napaduguan. Kung kaya sa ngunyan, iyon iwasan pinagmomonitor kan PNP na dahil maabot o magabot puntong mag-irinita ng mga suportadores, pero ang mga kandidato ay man siya ni namomonitor na masyadong problema. Sa ngunyan sa bilog na rehiyon, iyo ang pangapudan kan pamayukan PNP sa Bicol sa mga suportadores ning kandidato na maging kalmado sana para dainin mga kariribukan na mangyari braber asin durante kan eleksyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, sasabayan po nin banal na misa ang pagbubukas kan conclave duman sa Vatican para magpili nin Santo Papa. Ang banal na misa gigibuhon digdi sa Albay Cathedral na papanginutan ni Obispo Joel Bailon sa maabot na Miyerkules, Mayo 7 alas 5 nin hapon. Kunain, pinag-inganyar ang mga paratubod asin ang taga-support ang mga Katoliko na makipagsabayan may kinaraman sa sinabi ng selebrasyon nin misa para magkaigwanin magayon na resulta ang conclave na pagtiripon kan mga cardinal electors tanganing magpili nin bagong Santo Papa. Sigon sa post ni Obispo Joel Bailon sa sayang Facebook page, sinabi kay ni na inimbitran niyan gabos para magsabay sa pagpangadji tangani na magkaigwa nin suporta sa sinabi ng aktibidad duman sa Vatican. Sabay digdi ang sendang pangaturugan na magkaigwanin makapili nin successor ni San Pedro. Ang sinabi ng grupo asin iyon Maserbe bilang shepherd kan bilog na tawo na Katoliko sa bilog na Kinaban. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Dumang kita sa report ni Jimmy o kaya Jomar Bien. Hali po dyan sa Primer Distrito, Canalbay. Pagbantay sa seguridad, mas lalong pighigpitan kan Santo Domingo PNP. Uya po ang detalye.
Mas lalong niya na nag-iigpit sa pagbabantay sa seguridad ang Santo Domingo PNP sa naunang bitan na Banwaan. Ini ang ipinahayag ni Police Captain Victor Burral, ang Chief of Police kan Santo Domingo. Sigun sa iya, ang pag-iigpit iyo ang paghahanda naman sa nagdadangadang na eleksyon katuyuhan daninda na masiguro ang proteksyon kan mga residentes asin kan publiko may koneksyon sa maabuto na eleksyon kasi keriba sa mga lakdang iyuan na pagpaigpit ka na pinagigibo-nindang mga checkpoint sa Manila na tinampodigdi sa Banuan kan Santo Domingo. At akong kan bagay na ini nangapudan si Borhal sa publiko na iwasan na magdaranin na mga pinagbabawal na bagay ngunya na eleksyon na huli ta pwedeng sindang mapreso makasuhan sa mga violasyon na ini. Yan ang report. Joe Marbian, DCGB. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report. Joshua. Kami, Joshua, babalikan niya taod mga tugang ang mga bareta ni Joshua Bino. Okay na? Joshua, kami. Yes, bali dito Henry, parang sinama bago ang Sultan 2025 national and local elections sa Bayo 12, 2025 na finalize na Police Tribunal Office 5 na sa indang tropa o kaya persa na i-deploy sa palibot na yun na nataon ni na matransilo ligtas at incredibling conduct naman sa eleksyon digdi sa Bicol Region. Nabilog na persa ka nga kapulisan ginitong unit digdi sa Bicol Region. Iyo ang nasa full alert status na ibig sabihin. Kabus na unit sa mga otoridad, mga kapulisan digdi sa nasabing region. Fully mobilized. Kaya gabis na mga personahe naka-standby para sa 24 oras na operasyon sa Bicol Region. Siglaling total na 2,040 mga personahe alis sa Philippine National Police o PNP at Forces of the Philippines kaya AFP, Siriman, kasarabay na ang mga personahe sa Philippine Coast Guard o PCG at inibatang mga part of agencies nakadeploy na sa malalaking na lugar dito sa region na persang inutan mga uniform unit iyo na naka-istasyon sa mga polling center at inibatang mga estrategikong lokasyon kaya makapag-serve ng mga first responders at mamantinir na seguridad sa orden bago ating pakatapos man sa natundok sa eleksyon at sa ibang trabaho inaiimbultuhan sa pagbabantay sa mga checkpoints at mga choke points para makapag-hapa intercept kaya nakaulang ano man ang klase ng mga illegal na aktibidad na tunduktan ng mga mobile at foot patrol sa mga importanteng lugar lalo na sa mga kapubliko at matawag-tawag mga areas. Man, dapat halangkaw na police visibility sa palibot para malikayat ang anuman ng mga kriminalidad. Man, ang tugon ni Police Regional Director, Police Director General Andre Torres Quezon, dapat halangkawan at intelligence operation para ma-monitor ang posibleng patakot sa public safety. Dagdag na bareta, Diyos Comino, Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, ipinag-session po ni dating DILG Secretary as nagdadalagan na Senador Attorney Benhur Abalos Jr. ang pagkrear nin sarong National Commission na matutok sa mga patakot kan aktibong bulkan, siring sa Taal, Mayon, asin Kanlaon, pati na ni Bapang mga darakulang kalamidad, asin kasiring sa Linog. Sigun kay Abalos, kay po na permanente ang komisyon asin ini masakop sa bilog na nasyon para mapakaskas ang pagsimbag sa mga makaskas ang pagresponde sa mga kalamidad na yung pwedeng mamatian sa bilog na nasyon. Serarom kan sinabi ng lakdang, mas malinaw nang makaka-assign ang mga enot ng mga gigibuhon sa mga katraling na probinsya para makaskas ang pagtabang sa mga nangaipon na mga persona. Pangako niya na kung swertihon sa Senado, sayang gigibuhon tulos ang sinabi ng propestong lay para mas na makataonin dakulang serbisyo asin mas magayon kung ini maisa batas
kung maisa batas ini, may katuyuhan ang komisyon na magpasunod din mas marahay asin magkaskas na koordinadong aksyon laban sa mga kalamidad, darakan, bulkan, linog asin iba pa sa nasyon. Magbabalik ang mga bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkalde ka, malalao man. Subukta na sa serbisyo sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkalde na matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Pablo Mapula, buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, handang magserbi. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon, kasamo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Alam mo ba, iboto na, para mayor maraming magagawa. Chino Garcia, ating pag-asa. Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na, para mayor maraming magagawa. Kay Chino Garcia, aasenso ang ginubatan. Aangat at sisigla ang ginubatan. Alam mo ba,
iboto na para mayor number 1 sa balota. Chino Garcia, ating pag-asa. Chino Garcia, alam mo ba, iboto na para mayor marami siyang magagawa. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Vince Baltasar, litre salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltasar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltasar, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltasar na, Vince o ikan na, Vince Baltasar na, Iboto numero 4 sa balota, Vince Baltazar para konsehal. GB News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa mga bareta, hinagad po kan Commission on Elections sa COMELEC kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ideklarar na holiday ang Mayo 12, tanganing tawanin pagkakataon ng gabos na butante na makaboto. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na maski pigdeklarar ang nakaaging eleksyon bilang special non-working holiday, dangay po paman giraray inin deklarasyon hali sa Office of the President mantang pigusurat ang baretang ini wala pang kasimbagan ang Palasyo Malacañang sa kahagadan kan poll body sa Mayo 12 mailihir ang mga bagong opisyal ng gobyerno arog kan senador, district congressman, party list, governor, mayor, councilor. Mantang sigon sa COMELEC ang regular voting hours pon alas 7 nin aga sagod alas 7 nin banggi. Pwede man na mas atab na mga botin alas 5 nin aga ang mga senior citizen, PWD, o magboto nin mas atab alas 5 nin aga ang mga senior citizen, PWD asin bados para maiwasan ang pagroso kan mga tawo sa asin grabing init kan panahon. Sinugo ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang gabos na mga commander kang pulisya na dumanan ang mga komunidad tulong aldaw bago ang Mayo 12 na eleksyon para pugulan ang posibleng pagmamakal nin boto. Sigon kay Marbil, parte ini kan suporta kan PNP sa mga lakdang kan Commission on Elections o COMELEC kontra vote buying kay bahan na ang programang kontra bigay. Siniguro ni Marbil na handa ang PNP para sa eleksyon kay bahan ang mga tauhan kay ni lunadan asin kagamitan para sa seguridad kan publiko. Inutmana na i-report na nasa full alert status ang PNP pon Mayo 3 sagkod Mayo 15. Punteriya na limitaran kan Department of Transportation sa anum na oras ang pagmaneho nin mga drivers. Sinabi ni Department of Transportation spokesman attorney secretary o assistant secretary Mon Ilagan tanganing masiguro ang driving worthiness kan mga motorista matapos ang karambola sa EasyTech Starlock asin insidente sa NAIA Terminal 1 sa tao kan sunod-sunod na trahedya kan banggaan ikinagadan kan nagkapera tinawanin doon kan tagapagdaram na planong repasohon kan ahensyan sa Indang Road Safety Action Plan tanganing mapakusok ang kaligtasan kan publiko.
Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal sa paharaning eleksyon. Garong na magiging mas kritikal na ang mga Pilipino pag-abot sa pagpili nin iboboto. Napatunayan ini sa ginibong survey kan nakaaging aldaw kung sain nagluluwas na ang botante gustong-gusto na masolusyonan ang kadifisilan sa paghanap ng trabaho sa nasyon. Asin ang pagkakaigwaning kasiguruhan na igwapang mailuluwas na pagkaon sa lamesa kinaagahan. Abril 11, sagod 14, ginibo ang Social Weather Station o SWS sa 1,800 na mga respondents. Ang sarong survey na kinumisyon nin strat-based group na nagresulta sa halangkaw na numero kan 93% na mga Pilipinong nagsasabi na ibuboto ninda ang mga kandidato na gigibuhon ang prioridad sa pagpapahiwas kan job opportunities asin pagapauswag kan agrikultura asin food security sa nasyon. Ikatulo sa listahan ang pagpapakusog kan healthcare system sa nasyon, nagakuanin 91% gikan sa mga botante. Sigon sa SWS, inan panginot na ikanadit kan mga Pilipino pun pa kan Enero. Nagsunod sa ika-4 asin ika-5 pwesto ang pangataman sa diretso kan mga obrero asin OFW asin ang pagbaba kan kaso nin poverty asin hunger na nagakuanin 88 asin 87%. Sinabi ni Strat-based President Dindo Manhit na bako makangalas na prioridad kan mga Pilipino ang nasabing problema apesar ka naglalala ang inflation sa nasyon. Patunay, ang mga numero na ini ng lambang Pilipino may kanya-kanyang references asin problema na kinakatubang oral daw. Ang pagkakapareho sa nakan mga ini, iyon matinding kamautan na makahiling nin pagbabago, progreso asin pagkaigwaning kasiguruhan nan sa indang mga agrangay madangog. Siniguro ni dating senador asin independent senatorial candidate Bam Aquino na tama ang pundo ng libreng pabalon sa pagkakaigwa nin free college law para libre ang pamasahe, internet asin load kan mga estudyante. Sigon kay Aquino, dakulang tabang ang libreng pabalon para sa mga pang-oraldo na gastuson kan mga estudyante. Siring sa libro, pamasahe, internet, load, pagkaon asin iba pang kagamitan sa pag-aaral. Sigon sa iya, mahalaga na ini mapunduhan para mas dakul na mga estudyante ang matabangan. Mapapagyan man kayo na ang libreng pagbalon nin gastuson kan pamilya na nag-aadal sa kolehiyo. Apera kay ni, imbes na gastuson sa pag-aadal, napapaduman sana ang siring na bagay sa budget. Pwede man ining gamiton sa ibang pangangaipo, siring sabado, pagkaon, bulong, renta sa harong, kuryente asin tubig. Makabalik sa Senado, gusto na Aquino na pahiwason ang libreng kolehiyo para mas dakul na mga estudyante ang makinabang asin siguradong may sapat na pundo ang libreng pabalon asin na pwedeng gamiton para digdi. Ipagapadagos man kay ni Anlay na libreng kolehiyo pasisiring sa siguradong trabaho para sa mga Pilipino para masiguro ang saindang marhay na futuro. Dakol nang natabangan si Aquino sa mga naipasang batas kasabay digdian mga estudyante asin ang mga magurang sa kanya-kanyang libreng kolehiyo. Siring man ang sararit na negosyo o negosyante may kinaraman sa Go Negosyo Act. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko sa puso ko. Subukang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo
ko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Happy Shabbos Naim, Shabbos Naim, para sa bagong Legazpi, Shabbos Naim always. Happy Shabbos Naim, Shabbos Naim, para sa bagong Legazpi, Shabbos Naim always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa Balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello, ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number 131 sa Balota. GB News Express. GB News Express. Mga tugang 20 cardinals ang nangenot sa misa sa ultimong Domingo bago pa man ang gigibuhon na conclave o pagpili nin bagong leader kan simbahang Katolika. Kay bandig ni sinda Cardinal Jean-Marc Noel Avelin asin Wilton Daniel Gregory ang mamahala sa misa sa magkasiparar na simbahan. Ang 65 anyos na arsobispo kan Martial France na si Avelin kukonsiderar na posibleng maging pope na masunod sa gira kanagadan na Pope Francis. Siya man midbid sa iyang kaparehong ideolohiya kanagadan na Catholic Pontiff, lalo na sa immigration as in koordinasyon sa mga Muslim. Kung siya man ang mapiling masunod na Santo Papa, yun ang kainot-inoting French Pope poon kan 14th century. Mantang si Wilton Daniel Gregory ang dating arsobispo kan Washington, ang primerong African-American cardinal kan simbahan na pigdesignar ni Pope Francis kan 2020. Pinanginutan man niya ang misa sa St. Mary Immaculate Parish, ang simbahan sa luwas kang Roma.
Sa Mayo 7, 2025, pigalauman na nasa 133 na Cardinals ang matender sa Sistine Chapel na magiging contender para sa masunod na leader kan simbahan. Business news. Business news. Nag-rollback ang presyo kan mga produktong petrolyo sa primerong semana kan bulanin Mayo. Inanunsyo kan mga kumpanya ng petrolyo na epektibo ka sa bagong alas 6 ninaga. Nagbawas ang presyo kan gasolina nin 55 sentimos kada litro. Sa diesel, 65 sentimos kada litro. Mandang ang kerosene, may rollback na 90 sentimos kada litro. Nagbaba ang presyo kan mga produktong petrolyo sigon sa Oil Industry Insiders dahil sa anunsyo kan 8 OPEC Plus members na madugang nin halangkaw na produksyon. Ang desisyon, sinyalis nin naman na nagbago. Sinistratehiya ang Saudi lead group na sa pagmaot nin market share pagkatapos ni nagkaperang taon na pagbawas nin produksyon. Enot kay ni nagbaba man ang presyo kan crude oil dahil nakadita na magkaigwan nin pagbagsak sa ekonomiya kang kinaban dahil sa pagpapotob ni US President Donald Trump nin halangkaw na taripa. Health news, aramon ta daw mga tuga ang benepisyo sa lawas kan pagkaon po nin tapayas. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Abera sa pansalak sa tinola, dasok palan sa sustansya ang tapayas sigun sa mga eksperto sa salud. Kasabay kay ni sendang ipinaluwas ang listahan ka mga benepisyo ang tapayas sa lawas. Primero, ipapabaskog kay ni ang mata dahil nakakatabang ini para maibitaran ang macular degeneration, sarang kondisyon na nakakaapekto sa mata, lalo na sa sentro kan retina na bigapod na macula. Ikadua, naibitaran man kay ni ang pagkakaigwa ng asma dahil nagtataw ini din vitamin K, fiber, as in antioxidants. Ikatulo, nakakatabang ini para maiwasan ang pagkakaigwa ng cancer dahil mayaman ang tapayas sa antioxidants, phytonutrients, as in flavonoids. Opera sa mga naunambita na benepisyo, ang tapayas igwanin mga nutrients na nagpapakusog sa tulang, nagpupugol sa cancer, as in helang sa puso. Health news from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Dumang kita kay Ariel Samudyo sa Kamugtagan Kampanahon. Maray na aga po liwat para po sa tuyong weather forecast ngunit na aldaw ni Martes. Puro yung namataan ang low pressure area sa distansyang 660 kilometers west-northwest kang Coron, Palawan o kung saan iyan man na sa distansyang 455 kilometers north of Kalayaan, Palawan dubats may Pag-asa Islands. Ang nasamit na low pressure area, nilalao man na maluwas naman na sa Philippine Area of Responsibility anuman na oras ngunit na aldaw kasi hindi naman ini yung direktang apekto sa anuman na partikan sa itong nasyon. Samantala, ang nakaka-apekto man na weather systems sa tuyang nasyon sa ngunyan, iyo po ang easterlies o yung limit o malinsangan duro sa naghahali sa dagat Pasipiko. Ang kabikulan sa maghapon, ilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, asinyaon man ang tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkilat asin pagdaguldo lalo na sa mga bandang hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog hanggang sa timog sirangan na matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatang hagwat ng temperatura sa maghapon 24 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ng inaga, masolno pa dyan alas 6:01 ng hapon. Aladidi sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Yan po ang detalyes kan mga darakulang Bareta Canalda. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan sa Newsbase. O kaya kasabay sa pagsurat kan mga Bareta sa land lokal Jenny Balyaran. Kasi ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa Aluas. Sa indong nanangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
Lilian Ramirez, numero 20 sa balota para konsihal sa siyudad ng Legazpi. 7 taon. Halos 7 taon na pagkakakulong sa gibugibong kaso, nirautan, kinasuhan, kinulong. Pero dawa anong inapon sa iya, de siya nagpundo. Nagtios siya, nagtiyaga siya, nakaraos siya. Ngunyan, malaya na si Laila. Asin nagpapadagos na ilaban ang lambang saro sa to. Bilog ang sakuyang suporta sa ML Party List. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML HSC LTG for 146 FFA of the Los Angeles Avenue, Mount City. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Baretang kulalapnit. Sige daw, relax daw kita ngunyan, mga tugang na Martes. Bato-bato sa ay sandali lang Happy birthday palan kay Kwan. Happy birthday kay Hana o kaya kay Sarah Dane Sawela. Yan, Sarah Dane Sawela. May God continue to bless you more. May you have a stress-free day ahead of you and just enjoy your special day. Yan. Madam Sarah, happy birthday po. Sa imo, hali po kay Ma'am Grace Bonaobra. Yan. Good morning. Sabi ni King, antap ayong mananggad migo, tama ka. Kaya mag-aasa, ina kung nag-react si King duman sa, ano yan, sa Maraydan Tapaya sa iyong mananggad, ano? O di pa sila, ano yan, yung mananggad, ano King? Pero ang aram ko kaya, King, anday ko talaga hanggang ngunyan, kan mga panahon, aki pa kami dyan, kan mga, kaito, kan mga high school ako elementary, ang Tapayas, ginapi ka para regaloan sa mga kuwan. Sa mga Hindi ko aram kung nata. Sabi ka para basta kahit to. Taman mo nga consider. Kahit to. Hindi kong nata ngunyan ta. Hindi ko aram kung nata. Tapi regaloan sa mga Pagutong ko daw sa mga amigo ko. Joshua! Oha! Good morning! Yes! Morning, Bibi! Good morning sa mga Parantabay! Yes! Good morning, Kay! Natingon mo na, Diyos, kan mga panahon. Ang Tapayas, pigregalo sa mga amigo tang mga, sa mga padi, pigregalo ang Tapayas. Oo. Nadagong mo ang ito? Day pa? Day. Kami kahit nadagong ko at sa aki pa ko pagregaloan, Tapayas. Di ko aram kung nata. Ko aram. Ngayon baga, pambihir na kimagtao kita Tapayas. Kung ano baga, apple, mga... Oo. Mga kung baga, pig-offer baga. Oo. Dahil ang Tapayas. Nata. Kaya,
Awin na, baka madagita-gita kan mga amigo ta. Baka, mangyari sa maoraro. Ano nangyari, Digdig? Oha, sisig daw ini. Na? Alalay. Ay, good morning pa lang kay Ate Rochelle. Good morning po. May text si Rochelle, siya ang ipapadala mo. Naling mo. Sinimbag ko na duman sa messenger. Gusto pa nanggad personal na cellphone mag-upload, magsimbag ako. Ngayon, Ganyan talaga pag namimiss mo ang isang tao. yung sinimbag Gusto ko mo na duman sa paulit-ulit? messenger kasubanggi. Ngunya, nag-text pa nanggad. Gusto niya, digdi pa da sa text na piso ang bayad. No. Inda. Garo kon maduman. Garo kon maduman sa Aleko. Baka namimiss ka na. May lingko lamang siya. Na-miss ko na ini. Pwede. Mamaya baka managitan ako ni Chafe. Okay, sige. Oha, sisig daw ini. Na? Alalay, kantarong kandidato. Na? Kung makaasta, paghuna mo Davide, kung iyo na ang tagapagmana, kan munisipyo ninda. Aha. Para ipadalagod so mismong kandidato na madudulukan. Aha. Inilugod na alalay, iyo pa ang maartiyo, nabo paggramihan. Ang problema, ang nurapat dapat ikaini, mas mararapa sa urabang. Ay, nako. Kung nakatarang ka ngaya, paghuna mo man, kung ika na ang hadik sa munisipyo, na para ka man yan ngayang alalay. Ano, boy ini o boy ini? It's complicated. Okay. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. May oras pa, Noy. Parang bes, Mm. may napasyar sa opisina, naghapot. Tapos? Kung kamusta ngaya ang sweldo, tagaro ngaya may delay. Okay. Imbis dati ting pakihiro ng Timaray, tumaramda ining si Padiki. Ano da? Balik-balik ka naman ngaya digdikan sweldong albay ka ngaya makapaghalat. Importante ba ito? Ata na. Punta na ta, dapat nantig, alat-alatan mo nantig ta, ramon ta. Pagpagalan ba ito? Tama. Diba? Pagdagitan mo kaya. Balik-balik ka naman ngaya. Ay, naku. Kuminalintar. So tayo ka naghapot, dahil nalagod nagbalik-balik. Tama ngaya minsan ang tataramon. Na? Maray ang kandidato. So aliporet ang nakakapalapa. Dahil ngaya ibig sabihin, di yung manangan. Ano? nakatugdong sa Karabaw naman. Pero ngaya ika-inda, bako man Karabaw, pero may sungay. Pagkamundoon man, alin? Always make me cry. Said he had to go. I went to the store alone. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano na yan? Relax lang. Dapat ko na. Relax lang. Pag na yung pa sa matibay. Aka na. Adi. Ay. Very sad. Very bad. Very sad. Diba? Kunyan. Kunyan. Di may problema. So, kandidato. So, amo niya. Kandidato. May problema. So, kandidato, maray. So, alalay. Goodbye. Iyan ang nakaparaot pa minsan. Di ba? Nakaraot pa minsan.
To you and never asked Too much. Wonder what you would say. May problema. May problema. Bili ng internet. Di ko kaya si Kuan, di ko kaya si ano ni, si Air singa na supply? so vocal sa air supply. So, ano man, singa nito? Si Henry Batong Bakal. Si Kuan, si ano ni? Fred Aguilar. Salbata ng Fred Aguilar ini. Yan pala sa nag-extra pala sa air supply kampanaw. I can do so much for you. I want you having you near me. Having you near Hello. Having you near me. Stay and never Go away. It's so right. Having you near me. Welcome to Henry M. Show. Sa Duntunay Philippines. Ano? Ang kanta ba yan? Sige, Rane. At kaya nga ni having you near me, di ba? Mailik na baga. Sa bagay. Yan ang teams mo niya. Oh. Pero, ibalik ka naman sa nagsabi mong so, tapayas. Latason tagang salvatara ka banton na. Dahil madahil na science. Kung baga science dahil na scientific connection. Iyo. Pero sa mga gurang bagang panahon, hindi magkaunti. So, bahaw baga niyo. So, nagadukot sa, kaldero. Baha. So, bahaw. Bako bahaw ito. So, tipo. Tipo. Si tipo ba yan? Tipo. Oh. Magiging kugakon ka ngaya. Sa kong misis, so mag-agaw na gurang, ito ang sa gildan ko sila. Ma-discovery kan makwapo. Ay, kaya naman pala ngayon. Masira mo. Para may pa, lagang hindi na tubig. Champion pa lang. Kaya yung mga natapayas. Kaya magmurang ngayon ta. Ipalit ngayon. Iyo man. Iyo man ang gat. Natapayas. Kaya man ang connection ninyo. Wala, okay. Having you near me. Sige na, bye. Having you near me. Makaugmaon man ang kanta. Makaugmaon man. Alay. Makaugmaon. Opo. Ano nampet ka ni? Ano na? Wala na? Ata, imbis nga may markana ko ta. Si lubot-lubot. Yun na nga ni. Imbis na dagdagan lamang ko ta. Na ano yan? Imbis na dagdagan ko tamang ko ta. Nabawasan lugod. Kaya magpili talaga kay Maray. Ay, nako. Okay. Tama ka. Magpiling Maray talaga. Diba? Opo. Napasalang pili mo. May problema ka. Mas mabait. Correct. Hindi lang mabait. Maganda pa. Anong gusto mo? Mabait na maganda? O mabait na hindi maganda? O napakabait na hindi nakuan siya? Ang lahat ng babae dating maganda na. Kaya ang lahat ng babae maganda ng dati. Ang hanapin mo mabait na. Ako gusto ko talaga yung medyo mabait, medyo yung katamtaman lang. Paminsan si Papa Mar. Paminsan may isog-isog, paminsan bako. Sabi si Papa Mar, Sansuwe. Ano? Sabi si Papa Mar, Sansuwe. Iyo man ang ano. Sansot uwi. Iyo man. Gari mga arong ni Jasmine. Joshua. Jasmine Bausing. From your Sentence. Let me love you, Carmen. Lasita noy. Baka masobra naman kita, baka madamay ako dyan sa problema nga. My heart is bursting with love for you. Alright. Goodbye. Pasiguro, Noy. Pasiguro. That it isn't quite a kiss.
Kaso hapon, kamiting ko to si Jasmine Bausing. Sa dati tabagang intern. Nagkuha na, nagpuro-pusaw. Let me love you, Carmelita. Just one pleasant kiss or then I will bet my bottom peso for your say-so. We'll meet again. Salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako mga tugang alas 7:30 sa programa nga hapot sa DC. Ay, nako, nawara pa. Migaw pa din na. Nawara sa signal tao. Na-drain sa kuyang baterya. Thank you, goodbye. I love you all. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Mabuhay. Goodbye. I love you all. I will bet my bottom peso on your own. Segundo distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawo,